Bonnie duduk di kelas 2, dan ketika sedang mengikuti pelajaran, ia melihat keluar jendela dan melihat dua anjing sedang kawin di halaman sekolah. Dia melompat dan berteriak, "Hei teman-teman, lihat itu!" Ibu guru segera berlari ke jendela dan menutup tirai jendela kelas. Seorang gadis kecil di barisan depan berkata, Guru, apa yang anjing itu sedang lakukan? Guru mengatakan bahwa anjing di atas patah kaki depannya dan anjing di bagian bawah itu membantu dia pulang. Bonnie kemudian berkata, "Bu guru, bukankah itu seperti kehidupan? Anda mencoba untuk membantu seseorang keluar dan akhirnya malah ditusuk dari belakang."